Baba wethu. Asizovala. Mhlawumbe bakhona abantu abagulayo beze ngaphambili noba kungenzeka izicelo loo nto oyidinga kuThixo ngale mini yomthandazo uba bakhona abantu beze ngaphambili sizawuthandaza. Akehluleki yena. Akehluleki. Siphakamisele isandla kuye. Uyayazi le mini yangoMvulo kuba imini yokukhala kwethu nokucela. Ama-elders ngaphambili elula izandla kwaba bantu. Uyasazi uThixo uba ngoMvulo sanqophisana naye ukuba sicele kuye sibulele akehluleki noba siyagula akehluleki noba sivalelekile akehluleki usivulela. Vula inhliziyo yakho wamkele imini yokwamkeliswa kwethu ngoMvulo. Othi xa ufika ngoMvulo uthi noba zinguzayile izinto ngoLwesibini noLwesithathu noLwesine noLwesihlanu noMgqibelo neCawa, uthi kodwa uyeza uMvulo, uyeza uMvulo, uyeza uMvulo. Akehluleki ubaba wethu, ubaba wethu akehluleki. Ubaba wethu akehluleki. Akehluleki. Basemhlabeni basishiye bangcwatywe, kepha wena unguBawo wethu ohlala ezulwini, awehluleki ngoba ungubaba wethu. Sanqophisana nawe nale mini yangoMvulo, sathi uba sixakekile sisosa kule ndawo, sicela uxakeka kwethu naba bantwana bakho, yelula isandla sakho, vula iminyango phezu kwabo, uphilisa abafayo. Yebo Baba, uphendula isicelo sabo ngoba wena wehluleke. Mlomo kaqambi manga, nalelifa lakho, nabo bathenga ngegazi, nabo qhayisa ngabo emhlabeni, vulele intsikelelo, vulele impiliso, phendula lowa, uphendule nalowa, amandla obuthixo bakho mandalabakasitha orendelebekasathalaboko. Yebo Baba, yebo Simakade, yebo Thixo wethu, okungenzeki kubantu kuyenzeka kuwe. The power, amandla kaNkulunkulu makabe phezu kwabantu bakho, umlilo oshayo mawuhlukufa ngegama likaJesu, mawuvula iminyango engenakuvulwa mntu, ngoba unguJehova igama lakho, Thixo wayekho, unguBawo wethu, unguBawo wethu, unguBawo wethu, awehluleke. Awehluleki, awehluleki, awehluleki. Bawethu, awehluleki, unguBawo wethu, unguBawo, unguBawo, unguBawo wethu, wena wedwa unguBawo wethu. Ngegama likaJesu, xa siza kuwe, siza kuBawo. Oh Jesus. Hallelujah. Siyabonga Nkosi. Thank you, Jesus. Siyaphuma, siphuma sixakathile, akuziwa kuwe abantu bengenanto, baphume benjalo. Abekho abantu abake besa kuBawo bacela izinto uBawo angabaniki. Wena ungumnini izinto zonke, unguBawo onezinto zonke. Bonke abakhala kuwe bayaphendulwa, wena wedwa unguBawo. Uyayiva imithandazo, uyayiphendula imithandazo. Kungekudala bazoma kule ndawo bathi, "Nkosi, bendigula ndaphiliswa, bendicela ndaphendulwa, bendifuna ndafumana. Kukho indawo endiqoqose kuyo, bendifuna ivulwe, yavulwa. Abangasebenziyo kunemisebenzi yabo, apho i-CV khona, abazifake khona i-CV zabo, ewe, zizamazamise, yenyula amagama abo mazingaphansi, benyule ngegama likaJesu. Siyavula ngegama elilodwa, usinike gunya lokuvula." Hallelujah.